pemasangan pada bagian dashboard mobil, peredam suara dashboard. Di bagian depan. Jadi Untuk memang mengatasi suara mesin, ngeblok suara mesin supaya tidak masuk ke dalam ruangan kabin. tujuannya adalah memblok suara mesin agar tidak masuk ke dalam kabin. Memang pemasangannya tidak semudah bagian pintu karena harus dari bagian bawah dalam kabin diisikan untuk mengisi ruang-ruang kosong yang ada. Caranya seperti ini. Ini sudah masuk. Satu gulungan. Sedang mencari bagian yang paling tepat. Agar ruang kosongnya dapat diminimalisir. Ini modul kedua dimasukkan juga. Modul selanjutnya, modul ketiga. Ini udah keempat. Di modul keempat dimasukkan juga. Modul kelima. Ini modul selanjutnya, modul ke-6 dimasukkan juga. Jadi cukup besar rongga yang di dalam sana. Selanjutnya modul ke-7. Masih bisa untuk mengisi rongga yang ada di dalam sana.